Bula, bula everyone. Vinaka vakalevu na sema tiko mai. Guten Morgen, guten Tag. Dziękuję from Poland. We are here in the capital city, which is Warsaw or Warszawa. That's the local language on how they say their name. So I'm going to show you the map of where we are and the different interest locations here in Warsaw. Okay. So, vakayadra mada mai, Lavo? Yadra. Ni yadra vinaka na wekada, na mataka nikua, na neirau icili qo. IBC Warsaw, ni raica mada so na. So na vanua me keirau lai sarava na mataka nikua. O koya turaga qo kei Poland, Warsaw. Tu qo dua na vale qo, Presidential Palace. Tiko ya na Royal Castle. Vakabauta na vanua keirau vinakata me keirau lako kina. Tiko qo dua na National Art Gallery. Tiko tale ga dua na Museum of Modern Art in Warsaw, e. Kei na Tomb of the Unknown Soldier. E, dua tale qo na bulubulu ni dua na sotia. E sega ni dua e kila na yacana, e. Sa. E, na vanua qo na loma ni city o Warsaw, keirau na gade kina nikua me keirau lai vakaraica mada. Levu na gauna keirau veilakoyaki tiko, keirau sa na rauta tiko nikua, na keirau tiko mada vakadua. Koya mada na kena na yava ni toa, tale vakadua, keirau sarava mada ga na city o Poland, e. Ni vakamacalataka mada mai so na ka ko raica tu qo. Dua na ka tu ya, Multimedia Fountain Park. Io, dua tale ya na Poland Museum of History of Polish Jews. Isa, ira na Jiu, e? Io. Io. Keirau lesu mai na noa ya mai. E Bernau. Na vanua ni veivakararawataki concentration camp, e. Rau tiko vata ya, vata kei Auschwitz. Keirau vinakata me keirau lakova so na vanua i ke. Ra kana na ni Jiu, ra mai bini tu na veivanua. Na Eastern Europe, e. Hungary, e Poland, Austria, Slovakia, kevaka sa daka Czech, Czech Romania. Republic, Romania. Mataka me keirau lako Czech Republic. Me voleka ni rau sa lesu tale mai Frankfurt i Varanise. Ka keirau raica tiko na so na gauna keirau sa vinakata me keirau lako vakalevu na so na gauna vakataki Belarus, Ukraine tiko mai ra. Vata kei Latvia tiko mai. Ukraine tiko sara na border, e? E, tiko mai cake. So keirau nanuma keirau tiko mai ga vakadua. Keirau sarasara, keirau veitaba vinaka. Vakanananu vinaka na siga nikua. Vinaka vakalevu na veinanumi tiko. Vinaka, e, qo so na vanua keirau na nanuma me keirau na lako kina. Levu na museum, tiko ya na museum, Warsaw Uprising Museum. Tiko tale ga na brewery, na nodra bia, na medra bia digitaki na dauqito. Na noa keirau tiko mai Auschwitz, e tukuna mai na neirau draiva ni na vodka, ko tatou kila tu na vodka na medra gunu na kai Rusia. Tukuna o koya na vodka e tekivu yani ke. O ratou na kai Poland, o ratou vakatavulici iratou mai Rusia na gunu vodka. Eda dau tukuna tu, o, na vodka ga ratou kilai tani kina mai Rusia, e warai. Na vanua oqo Poland, e levu tale ga na ka ratou kilai kina. Tiko mai e dua na chocolate factory, lai laurai mada e cava cava na factory. Ia. Ia, neirau motoka sa gole mai, keirau sa gole kina me keirau gole yani na lakolako vakagade. Ia. Ia, ia. O yawa, o sega, dua tani tale beka na motoka. Tale, dou lako yani. Dou lai duru tu mada ga i tuba. Ia. O ia, sa lako mai muri. Cila vinaka tiko na siga. Totoka na draki nikua. A rugurugua tiko vakalailai na mataka qo. E sa tekivu laurai mai. Io? Okay. Yeah. Good morning. Ni ka qo, tabu na vakatavako, tabu na ka qo. Tabu na, io. Dabe vakavinaka. Io. Okay. Io. Good morning again. You remember us? Yes. We wanna go to the Warsaw Central. Central Station. Yes, thank you. Sa na sarasara mada yani. Totoka na draki. Na sarasara yani qo na keirau tiko qo ena tokalau. Tokalau se ra kei Warsaw. Ko na hotel au a tiko mai kina i liu. Noqu a lako taudua mai. Au tu sara tu ga na loma ni city, au taubale ga, au sa tiko na train station. Qo sa lako mai Lavo, keirau sa lako vayawa. Vinaka sara ga. Balavu ni rau taubale. Turaga qo dau taubale. Tara sara ga na bula i Poland. Sa vinaka na bula. Me vakatautauvata na ilavo ni Poland kei na ilavo ni Amerika se na euro, e. Io sara Lavo. E dua tale na ka me daru vakasamataka Lavo. E daru vakasamataka na city qo vei kemuni na sarasara tiko mai. Na city qo Poland e a rabaraba vakadua na gauna ni karua ni valu levu. Sega ni dua na ka e duri tu. Vo ga e dua na valenisoro, e? Io. Dua ga na valenisoro ko e duri tu. Kena vo era qai yavu kece vakadua. Kena ibalebale na veika o ni raica tu qo qai buli mai ena 1955. 10 na yabaki ni oti na karua ni valu levu. Se cava Lavo? E dua na sasamaki levu mada ga e vakayacori. A caka tiko na court ni veidinadinati. Ni oti na karua ni valu levu, e taura mada ga e vica na yabaki e caka kina na sasamaki. Au vakasamataka sara na daru tiko mai Austria. Io. E kaya tiko na daru turaga ni Austria, na levu ni kai ni vosota na kai Turkey era tiko mai Austria, na vanua kai Europe, e baleta na era mai cakacaka ni oti na ivalu levu. Na cakacaka kece ga e gadrevi e tukuni vei ira na wekada mai Turkey. Turkey e na kena tukuni. Ia, mera mai cakava na cakacaka. A tukuna toka na turaga mai Jamani, na gauna oqo na kedra iwiliwili na levu ni kai Turkey era mai cakacaka kina. Ni oti na karua ni valu levu na kedra iwiliwili na kai Turkey e 3 na milioni era sa mai tiko after four generations. E vakasamataka after 1945 ni cava kina na karua ni valu levu, e tolu na, e va na tabatamata ni vosota na kai Turkey era sa mai caka bisinisi ni oti na nodra mai cakacaka na karua ni valu levu. Era sa mai tu sara ga kina vakadua. E vaka kina oqo i Poland kei Austria kei na vanua o Hungary, Slovakia. Vanua ni valu oqo, e. So na vale mada ga raica e patch patch tu ya, raica. Na patch patch mai na karua ni valu levu. Vei kemuni na veiwekani, so na vanua keirau lako kina oqo, e, so na vale se tu ga kina na mawe ni valu e kavoro tu so na vanua. Ira sa qai ra taratara vaka yani me rawa ni kau laivi na mawe ni karua ni valu levu. Sa da qai raica na nodra vakaloloma, e. Ia era tamata qaqa. Ka ya au vulica tiko vei kemuni na veiwekani vakarorogo tiko mai. Kevaka e rawa vei ira na wekada oqo e Poladi me ra rawata tale na nodra bula ni oti dua na ivalu veitamera, me vaka tu oqo na irairai ni nodra siti. Cava na vuna e dredre kina vei keda? Keda rawa sara. E? Keda sega da lakova dua na ivalu levu. Keda da bula tu ga vaka ga na bula mai na gauna makawa. E kevaka da veilomani, me da cakacaka vata, da rokovi ira na veiliutaki, veiliutaki ko ra sa ra liu mai, da rokovi ira na itaba, keda na itaba oqo da qai gole tiko yani, oqo da veisosomitaki tiko, e? Veisosomitaki tiko. Da na vakavinavinaka vei ira na veiliutaki mai liu, da vakavinavinaka vei ira na gole tiko yani oqo, da vakavinavinaka tale ga sa levu na itabagone era sa vinakata me ra sa duri oqo. E vakaraitaka yani sa tolu na itabatamata era sa lomasoli me ra vakavinakataka na noda vanua. O keda dua na vanua vutuniyau. Baleta o keda eda dau veilomani. Keda da dau cakacaka vata, e? Ia, raica oqo, vei ira mai Europe, era vakaloloma sara, ra kau vakabobula, ra mate na milioni, ra mate vakayauyau. Ia, da raica na nodra loma ni siti oqo, veitamera tu oqo. O, da qoroqoro ga, e? Da raica. Kevaka era rawata ya, era vanua lotu, era tale ga vei keda, Lavo. Dua mada na vakamacala tikina. Ia, dina sara, ia. Tarai keda vakalevu, vaka mada ga na vanua ya, na concentration camp keirau a lesu mai kina, e rua na camp rau tiko vata na noa. Na qai vakasamataka ni mai daru mai vakawilika tiko yani, vanua ya a veikau tu ga. Ko ni raica tiko na kelekele ni sitima ni vanua ya vata kei na vanua kece ya. O Auschwitz. E sega ni dua na, ni oti na karua ni valu levu me sa vakaqevutaki na vanua na nodra vakararawataki na Jiu vata kei ira kece na lewe ni vanua ya. Sa qai caka tiko mai kina na taratarevaki. Ko na raica na gaunisala, na taoni, na vanua keitou keirau a draiva sobu kina na basi me lai curu sara va na museum. Me cava qo ni da lako va na veivalevale ya na concentration nodra keba, camp. Da qai raica kina sa caka tiko ga na nodra vakavoutaka ira na cakacaka na museum. Na me vakavoutaki na vale me ra lako mai na lewe ni vanua. Keirau raica tu mada ga na novu lako ni 20 vakacaca na basi. Era lako mai ena veiyasai vuravura. O ira mada ga qo na vanua vaka-Europe. Ka mera lako kea mera lai, ka na vanua mera lai, a place of reflection, e? Mera lai raica kina na veika e yaco va na dua na iwiliwili ni umatamata levu. Me vaya na kena irairai. Era na vanua ya ka era tu tiko ratou na tour guide ni museum, e sega ni taura ni tamata veisiga. Moniti kei na Moniti. Siga Tabu kei na Siga Tabu. Keirau lako ni yava na dua na basi ya, ra kele mai kina o ira na Jews Orthodox, e. O ra vakakubalavu, ra vakaisulu loaloa, ra vakaisala tu. Lako vata mai kei ira na luvedra na rua vale. Era mai sarava na veika ya. Ia ni da lesu tale ga na ka veika ka tiko Tarisi. Se bera ni 100 na yabaki ni oti na karua ni valu levu, levu na levu ni ka ra cakava. Na ka ra tara cake. Na nodra city, na nodra taoni. Ia baleta ni ra sotava na veika ya, e levu na ka ra vulica kina, e. Vakataki ira na kai Poland era mai raica qo. Au vakabauta na lived experience after the war. Ka ya veisautaka nodra rai. Vata kei na veimataqali tamata era bini tu qo i ke. Mai Africa, the Middle Eastern. O ira na vanua ko era sega ni sotavi ira ena karua ni valu levu. O ira na kai Italy. Da vakasamataka Eastern Europe and the far, the Asian nations, e? E, keirau sota mada ga mai Austria, dua na cauravou. Draiva ni taxi tiko e lako sara mai o koya mai Afghanistan. Na raica na kedrau, na kena ibulibuli o koya, e veimama na dra vaka Asia, ia sa rauta. Vata kei na veimama na dra vaka Middle Eastern, e? Ka e focus toka na kena irairai. Ia na nona vosa valagi sa bau rogorogo vinaka. Ka koya keitou lako mai na revurevu ni valu, ka vakayacora mai Afghanistan. E vakasamataka ya na karua ni valu levu. But lately, in the last 10 to 20 years, raica na ivola e yaco tiko qo in the Middle Eastern, e? Se cava Tarisi? So na vanua vaka-Europe and to the far and the Middle Eastern, era kila kece na cava na dredre ni bula ra sotava mai na gauna vakaivalu, e. So ni caka tiko na veivaluvaluti vaka Ukraine. Ukraine vata kei Russia, ratou tukuna tiko ratou na kai Poland, qori it's not new to us. E sega ni ka vou vei ira. Ra sotava na ka ya, e. Sa rauta mera tamata dau cakacaka, e. Se cava na nomu vakasama? Era sa rauta. Era tamata dau vosota. Dau vosota. Era dau vaka mada ga na ka ni tukuna tiko ya, e. Mai Austria, na gauna e sa tarai iratou na karua ni valu levu, era qai kerea veivuke. Dina sara. Era qai lako mai na wekada mai Turkey. Era mai veivuke na taratarevaki. Soli tale ga vei ira na citizenship era lewe ni vanua. Dina sara. So ni raica ya ni toka Ukraine, rau border vata tiko ya kei Romania, ke raica na nomuni mape. Rau border tiko kei Latvia, vata kei Belarus, e? O Lithuania. Toka kina. Sa qai toka mai cake o Poland. So na veika kece e sotavi ira tiko ya, e sega ni ka vou. Ni ra dau vata tiko ga na matamata. Dua tale na ka meu kaya vei keda. Dua na marama, dua na professor keitou lai sota mai na University of Vienna. Na yacana Professor Katarina. Lakolako tiko na neitou veitalanoa. I mean, going back to the 1800s. Na university ya mai Vienna, e tekivu o koya ena 1365. So just imagine, 1365. So 4 years later, tekivu na university mai Prague, o Czech, Republic of Czech. Koya me keirau lako kina mataka. So qo raica rau na matanitu qo, they were landlocked. E muri na nodra tara university na veivanua qo, Jamani, ratou kece qo. Ni raica na university mai Jamani, o koya mada ga na vanua ko caka research ko iko. Göttingen. Göttingen. Göttingen, qai tekivu tiko o koya na 1500, 16, 15. Qai tukuna tiko o koya na veimatanitu kece qo vaka Europe qo, way back in the last 400, 500 years, e? O Russia, o ira na Tsars, mai ira na Khans, vata kei iratou na dominate-taki ira na veimatanitu qo vaka Jamani, vata kei Peritania. They were just royal family cousins. Ka koya dua na kena qo, nodra vosa veitautauvata tu ga. Ka koya ni raica mada na kedra itaba ka ga ratou veitacini. Ka ga ra veitacini. So you're talking about the 1200s and the 12th century or the 11th century. Ka koya ni biu vata na kedra itaba ira kece qo. I think DNA testing me caka to determine na nodra blood related, e? Ka koya ira qo ra veitacini ga. O ratou mada na vuvale vakatui, o ratou sema mai German. Part German. Na tubudratou lako ni ke. Qori. Ke kaya tiko na professor ni qo na ka ya tu qo, sega ni ka vou vei ira qo. Ira qo they were all just all related. But vaka ga e dua na vuvale. Taura mada ga vaka na vuvale mai Bau. O ira na veitacini, era compete tiko for status. O koya e cei me veiliutaki. Vakabauta it's kind of like a good comparison, e? Ena ka e caka i Europe. Ra veitacini ga sa dua lako sa na dua. Right. Kemudou lai veiliutaki mai ke, keitou tiko yani ke. Kemudou na gone, kemudou lako sa na ya. Ia sa toso tiko na gauna. Qai laurai mai ni ratou veitacini ga. Sa lai duidui na vanua ratou lai tiko kina. So kei vakasama na talanoa tiko, keirau lesu tale mai vale. So keirau lako na talevoni, we Google it or we go to Wikipedia. So keitou lako vei vana AI to check the facts. Ena qai raica ni vakawilika. Ko vinaka kina wiliwili. Lako tale mai raica to determine taka na nona italanoa koya. Qo raica ni, yeah, they were true. O keirau na ni rau sarasara tale tiko ga qo, keirau lako keirau lai wilika tale tiko e levu na itukutuku ni vanua ki. Na history ki Poland. E mai tekivu vakacava na matanitu qo. Ena sa. Vinaka. Io, vinaka, vinaka vakalevu vei kemuni na sema tiko mai, e? Toso tiko ga na vuli, toso tiko ga na veiwasei, kila ni tu so na ka o ni kila. O, raica mada qo dua na vale makawa qo. Ia, dua na vale makawa ya, raica. Ia. Vaka e patch patch tu na qano na qavokavoka. Lavo. Ia. Vale makawa ya. Ka vinaka ni ira kei ra na vale makawa, era biuta tu. Ra qai vakabira ga na vale vou. Ra vakavoutaka. Ra vakavoutaka. But the old building is still there, eh? To remind them of their past, eh? Ia. Koya ga e dua na vale makawa toka mai ya. Ia. Oops. Sit up. Na, ia, na ilavo ni Poland. Ia. O, na ilavo ni Poland. E talanoataka mada lavo, e? Ia. Talanoa mada lavo. Keirau gole vana dua na valenikana. O kila marama beka ni Indonesia se Vietnam, e. Keirau lai kana, keirau lai order-taka na takeaway me keirau kauta i na otela. Ia. Tu sara vaqo na chicken pad thai. Kena kakana na kai Thailand, e. Rau sota ko kea na kai Poland. Ia. Au taroga sara vei koya vica na kena isau. Ka sara mai o koya na kena isau e 8 na dola na ilavo ni Poland. Ia keirau convert-taka na ilavo ni Amerika. E via 1 na dola 20 na sede. Dua ga na tabana isau levu. Ia keirau sa order-taka tu mai so tale na kakana. Biu kea, keirau kania ga e dua na peleti ya. Ia. E sa kana vinaka. Keirau lai mamau tale kena tamani ka levu na veleti qo. Veleti qo rawa ni ratou kana kina ratou lewe va. Dina sara. Ia, na kena isau, kena sau lailai, e? Sau lailai, sau vinaka, ia. Io, ira ke, ni da vaka qo na vanua vaqo, e. Taura mada ga keirau a lako i Bratislava. Na koro turaga kei Slovenia vata kei Budapest mai Hungary. Ni ra kila ni o lako mai Amerika, era vinakata sara ga ira mo vakayagataka na ilavo ni Amerika vei ira, e? So da qai raica na nodra dina vata qo na nodra bula, na cecere ni ka rawata. Baleta na tamata cakacaka. Tamata cakacaka. Io. Qo mada ga na ni daru drive qo. Veiyabaki vica beka na kena ibulibuli? Yabaki 60, 70, e? O kalasi sa via 72 beka. E sa draiva ga. Sa draiva. E dua na ka da vulica kina, mamakutu, na da cakacaka me da rawata na noda bula, e? Ia, koya ga ya, na ka lavo na talanoa, rogorogo vinaka, talanoa tiko, talanoa tiko. Io, toso me ra raici ira qo na train station i ke. Ia, ia. Vata kei na, toso mada mai ni duru soli taxi. Kena vale ya. Io. Dua lavo mai qo. Okay. Central Station. Central Station. Ke soli vei koya 30. 26. Okay. Okay, ilavo ni sede. Ilavo ni Austria. Ia, taura mai 20. 20 vata kei na 10. 20, 10. Okay. Okay, thank you. A cava na vakavinavinaka? Dziękuję, dziękuję. Muchas gracias. Ah, muchas. E caka, dziękuję, dziękuję. Yeah, that's for you. You keep the change. Okay, thank you. Okay. Muchas gracias. Muchas gracias. Have a blessed day. Thank you, sir. Okay. Vinaka. All right. Mañana, mañana. Mañana, mañana. Raica, raica. Levu tale tiko na veiwali ni tutu. Lavo, wale ga qo sa na soli vua dua na qele vaqo. Au sa kaya tiko vei Lavo, Lavo. Sa soli vaqo, Lavo. Sa soli vei iko dua na qele. Keirau sa na mai tei yaqona vaqo. Lavo. Tei yaqona se tei boka? Bula beka kena rai se kumala. Bula, bula vinaka. Da sarasara vaqo, e? Levu sara vanua rairai vinaka ni koya da na sarava. So vei kemuni sa via moce tiko, kakua ni moce. O na sarava na veika sa na varau sarava qo Leo. O, isa Leo. Isa, katu sarava Leo, isa na luvequ. Sa nanuma tiko na luvequ, sa dede, sa tiko mai Amerika. Me mua ni macawa qo me keirau sa lesu tale. Sa vo tale qo e dua na macawa na neirau gade. Vei kemuni na sema tiko mai. Lavo, taura mada qo, vakabula tiko mada vei ira mo taura noqu ka mo biuta noqu bausi. Vakabula mada vei ira. E, sa na bula vinaka na wekada. Sarasara mada yani, sarasara mada, sarasara vanua qo, e. Qori. Qo na kelekele ni sitima ni vanua, e. Vata vei kemuni qo na ilavo ni Poladi, na Polski. Narodowy Bank Polski. Qo na 50 na dola. So that's 50. Qo na 20. Okay. Vata kei qo na 10. E, 10. Ia, dua mada noqu talanoa vei kemuni, e? Siga, sa via levu tiko noqu sede. Sa qeqera tu ga na veimataqali noti na noqu loma ni kato. Sa sara mai o Lavo. Oti, dua beka na vanua ya au lako kina. Rai sara mai o Lavo, rai sara ko dua na tamani noti, 100 na dola. Davo tu noqu loma ni bausi. Sa taura sara o koya tawana vei nona bausi. Keirau lako sara i Vienna, e? Io. Io, keirau lako Vienna me keirau lai volivoli. Volivoli vaqo, ka sara ya, o Lavo, dua na sede tiko vei iko. Oi, tiko boy. Okay, me taura sara mai, taura mai, solia mada ga qo. Nanuma sara o koya ni 100 na ilavo ni Merika. Io, au sa rai tu yani. Au sa vaqo ya. Sa, na turaga qo, ko se bera mada ni butuki Poland. Sa tu vei iko. Au sa raica. E, ko tu mai vei na ilavo ni Poland qo, ka koya. Qo na ilavo ni Merika. E warai, na ilavo ni Poland. Sa dri yani. E, sa dua na siga lasu vei au na siga. Noqu rai toka na ilavo ya, au nanuma, ni kena bulibuli vaka na 100 na ilavo ni Merika. Io, vaka sara na rairai ni 100 na dola. Na gauna sa ra taura mai kina mo sa raica na ilavo 100 na ilavo ni Poland. O, sa vinaka me solia ga vei iko me nomu. A rauti au sara ga na ilavo ni Poland sa rauta. E, ya, na ka da vulica ya. Kakua ni iro ena bausi ni Doctor T. Okay, keirau sa na taubale qo, qo na main train station, keirau lako mai kina na bogi, ko sa kila tiko na vanua e lako kina. Lio, Lavo, ai, sa cavuta tiko na yaca i Lio. E Lavo? Daru cowiri yani vaya, daru sarasara mai ra. Da na gade mada vei na train station, e? Daru vodo sobu na escalator, da na qai cabe cake tale mai. Aka. Bula Oni, bula Susana, bula Sisilia, bula Timoci Vakatawa, bula Tomasi, bula Meci Lalauvaki, ni bula na sema tiko mai. Mai Lavo, Keri. Okay, na gade mada qo na Warsaw Central Station. Qo na tu kecekece kina na basi, taxi, era voli taxi ni kau, vata kei na vanua ni kana. Tu tale tu ga qo dua na exhibition ni history kei ni kena tara na vale qo. Okay, mai Lavo. Daru bau bale vaqo. Daru bau bale ra, daru qai lai cabe mai. Teru na ovisa. No, you can. Ia. Ia. Tabu, tabu na vakacaca. Qo sa tiko na taba tolu i ra. Na train ya, e? Qo na vanua keitou lako kina nanoa. Qo ko era lako i na concentration camp, e? Karakova, nona koro na Pope John Paul, qo na train. Na Varkova Gloni. Vinaka vakalevu na sema mai, toso tale na lavo. Ra vakamuri lavo mada. Koya via kana sara tu ga qo. Qo na information mo, ke o sega ni kila na vanua iko lako kina. Qo na electronic timetable. Sa qai tiko ko na hard copy timetable. Ko qo se tara, se caka tu mai qo se oti dua na vula. Ko qo the latest one. Kevaka mani veisau so na ka, e? Ke sa lako cake qo na mall, na train station qo e connect tiko vata kei na dua tale na mall. Mall qo via taba vica ka, lavo, taba va, e raica na escalator lako cake tiko. Taba va beka se taba lima. Ia da qai raica na veivanua Europe lavo. Na airport vata kei na train station. Ira sa cakava tale ga vaka me vanua ni vacegu, vanua ni mall, vanua ni volivoli. Volivoli, rau sema vata ga. Baleta ra kila me taura mai na vanua na train koya e gutuva kei Berlin. Ni gauna ra kila ni kila na train station Berlin, na vanua ka kece kece sa volitaki kina. Kakana, na isulu, na supermarket, na vanua ni vakacegu. Ra sema vata tu kina na taxi, na Uber, sa tu, sa veikilai tu. Na kena qai vaka me Berlin ya, me veitaba walu se taba ciwa. Ko qo me veitaba lima se taba walu. E curu lako mada. Sa tiko mai na Varsava. Varsava. Ni sarasara mai, ni bula, ni bula. Kila so vei kemuni sa via moce tiko. Ia, kua ni moce, kua ni moce, sarasara mada mai. Oi, lavo. Qo na vanua me ra kana kina koli. Ke o kau koli mai qo. Sa tu qo na vanua ni kana. E vaka tale na loma ni airport mai Nadi. Io. Qo. Totoka tu qo na supermarket. Tu na vanua ni volitaki cagilaba e tiko loma ya lavo. Ko na dua ra volivoli kina Rossmann. A? Io, dua na voli mada ga na cava? E rua na tavaya na moli ya toka mai ya. Keirau voli cagilaba mada, e? Sa na mawi. Iko rawa ni raica. Qori, qori, toka qori. Veimataqali sucu, na moli. Sa na ka. Ko na vanua tiko kina na, ko na ginger, ginger. Sa na ginger? Okay. Dua, dua lako ga. Okay, keirau sa lesu tale mada i tuba. Tou sarasara cake mada, e? Ginger, ginger. Ka dua tavaya lalai, e, na shorts. Oh. Io, okay. Au na solia ga vei iko na sede, lai volia mai. Io, dou lako, dou lako. Sarasara mada ga. Io. Coffee. Dou curu vaqo i tu. Dou curu vaqo, dou lako e, lako se lako vaqo. Meu rawa qai lai kana i kere. Au dau curu mada ga i tuba. Meu lai vakaraitaka vei iko dua na qita levu. Na qita qo me lai tara i Gasaudrau. Hard Rock. Ni bula, ni bula. Io, ginger shots, io. A caka tu ga qo na gunu ginger shots. Vukei au sara ga vakalevu Lavo, e, na ginger shots. Io. Very health conscious. Io, very health conscious. Io. Io. Process, e? Io. Ra mix toka vata me wai ni gunu. Dina sara. Wai ni gunu vaqo, vakila na kena vinaka, e? Na pineapple, na kiwi fruit, na ginger, na moli, na chai, na strawberry, cranberry, blueberry. Kila ra biuta vata kece mai vaqo. Ra qai mai ka, and it's okay, na dua na, era vola tiko ira that it's a health. It's for, kila, e kauta laivi so na mate ko tiko weekend, e? Kila vaka na mate ni suka, sa volai tiko na health benefits, e? Vanua tavale, qo vakarau uli vaqo sa uli qarava. Lava soti na. Na da bera na tavale, na da bera ka tora products ra uli. Na lava soti na ka e tu na program. Sa curu tu qo Lavo. Na qita vata kei na vale, daru na lai butuka. E, taba mada i keve na Hard Rock Cafe. Dua na palace ya ko a lako kina mada sa oti. E a lolomataka o Joseph Stalin. Na turaga ni, na liuliu ni mai Rusia, e? Ia. Keirau na lai cabe sara kina. Ia. Draki vinaka sara tiko nikua, ka lai toso mai vaqo na. Iko via taba i keri? Mo taba voleka ni. Vakasauri sara ga qai cila mai na siga. E rugurugua tu e Lavo. E? E? Totoka na taba ni bele. O, vinaka. Okay, duru vaqo Lavo. Na cakava ga nomu video, chance me ra daru vakamoce. O ni Celua, ka tiko ni vanua savasava na vanua oqo. Io, vakamacalataka mada na veika o raica tu qo Lavo. Welcome to Warszawa, Warsaw, Poland. Vakasamataka na nodaru mai kele vana train station. E vaka e tiko sara ga na loma dua ni city. Sa qai cauiritaka tu na vanua ni sarasara. Vanua veilakoyaki. Vanua sara vanua ra dau tomo. Ia. Lako na ratou era. Lako yani, lako yani, lako mai, lako mai. Na, ia. Sa vaka dua na castle vakairogorogo. Keirau veitalanoataka tiko na Bula Master John Ravisa. Ia, na qase a Joseph. Bula re. Joseph Stalin, keirau sa qai kila tiko na kena italanoa, keirau lesu mai vale. O koya e sucu mai Georgia. E sucu mai Georgia, vaka dua na vuvale draudrau. Sa qai lai curu koya na Communist Party mai Russia, me cavu sara na nona lai veiliutaki, e dua tiko na matai kei na karua ni valu levu, a karua ni valu levu. So ni sa oti na drau veiwekani o Jamani vata kei Russia. O Jamani sa qai tiko vata kei Poland. Sa qai cudru kina o Russia, cudru Stalin. Ko sa qai biuta Poland, sa qai tovata mai kei ira na Allied Forces. Sa qai cakava o koya ko na matatimi ni Red Army. Wow. Na Joseph Stalin. Anjil. Ko na bomutaki Jamani kina, Poland kina o Italy. Qai ra vakadua, 80% ni ka kece sa oti. Ni ratou a qali tu i Russia, e? Io, ratou a cakacaka vata tiko. Sa bera tekivu na karua ni valu levu. Sa qai nona loloma o Joseph Stalin. Oh, in the sound. Sound, sound. This is better. Me tara o koya na cava na. Na Pegas qo, e? E taba vica qo, 30 vaka? Taba 30. Keirau na cabe sara ko na uluna sara tiko e cake ya. 30. Io. Keirau na gade kina, io, qo sa na via rogo vinaka qo, e? Pex, Renimo sa rogoci Lavo. Bula Vareni Sese. Io. Bula Timoci Vakatawa, dou bula vinaka mai Igiladi. Dou bula mai Australia, Niusiladi, mai Viti. Bula vinaka. Me na talanoa mada na turaga ni Namosi qo. Sega, na gauna ga sa oti kina na karua ni valu levu ya. Sa toa vata kei Australia na Red Army vata kei ira na Allied Forces. Sa qai nanuma o koya me to reconstruct, e. Na reconstruction ni vanua qo e taura dua na gauna balavu, e. It's like more than 10, 15, sa caka tiko. Io, because 1945 na kaotioti ni yabaki ni karua ni valu levu, e. Na palace e dola na 1955, 10 years after. Na kena tara tiko. Io. Me tara na vale, na vale ni lolomataka mai o Joseph Stalin to the people of Poland. Ena sara. Io. Ia levu ira na kai Poladi vaka era sega ni taleitaka tiko na vale qo. But era tukuna ira, ira sega ni komunisi. Ira sega ni taleitaki Rusia. Right. Io, Rusia koya na nona lomani ratou Poladi. Ena nona, na loloma ni veiwekani ko daru veitalanoataka tiko loma ni motoka, e. Se tiko beka ga so na veiwekani makawa ya. Koya e lolomataka kina na vale qo. Io. Na presidential palace. Io. It's part of the Allied forces to liberate the Polish people. The Polish people, yeah. Ia. Ko tara kina ko me nona iloloma. Ia. Levu na ka da, mada ga levu na ka da mai wilika. Me da lesu tale na nodra history. So ni wilika qo connect vata sa bera na ka e sema kina tiko. Ia, qai sema. Interesting, eh? Yeah. To analyze it. When you look at it analytically, eh? Yeah. Yes. Sa koya ga keirau sa na lai vakasigalevu mada. Daru caviri tale vaya. Daru ga, eh? Okay, da gole tale qo keirau na lai vakasigalevu. Keirau na lesu tale mai, keirau na mai cabeta tale na vale ya. Ni na qai sarava mai ni sa na cabe na turaga qo. Turaga qo lako tu ga mai veiulunivanua. Cabeta sara o koya na vale taba 30. Lavo? Yawa. E? Ia. Mada na gade mada qo. Au a tiko kena mada sa oti. Lavo ko vuka ga mai California, i Frankfurt, Germany. Germany, connect sara ni ko i Vienna. Au sa qai vodo ni ke Vienna, keirau sa qai lesu vata Vienna. Oti mai Vienna, keirau sa qai gade Bratislava, keirau sa qai gade Budapest. Qo keirau sa lesu tale mai qo i Poland. Mataka keirau gade i Prague. Oti ya keirau sa gole sobu tale yani Frankfurt. Vei kemuni na veiwekani ni vakarorogo tiko mai, vei ira na iTaukei era vakabula tiko mai, era tiko i ke, keirau vakabula tiko yani vei kemuni kece. Dina, so vei kemuni keimami sega ni sota, but we'll be back. Au sa 10 na yabaki na noqu mai cakacaka tiko i ke. I mean, sa kavica, sega ni ka 10. 2021. Au lako mai. Au lako mai meu mai cakacaka e Jamani, e? Ia qo sa rawarawa sara na neirau dau gole mai na veiyabaki. Ena vuku tu ga ni cakacaka, e, vei kemuni na veiwekani, na sarasara cake mada, na raica na vanua levu qo. Na veivalu ni kana tu qo. Tu mai cake a Burger King, Subway, Asia Mama, KFC, McDonald, qai lewa ga na vanua lako kina. Uhu. Rairai vinaka na dela ni vale, na dabe tu ga i loma. Keirau a duri tu mai tuba ya. Okay. Totoka dina. Vanua ni vakasaqa, vanua ni kana, vanua ni volivoli. Welcome to Poland. Nanoa keirau lako tu ga na nona koro na ka second, well, Pope John Paul II. Very interesting experience for us. Keirau lai gade vinaka sara ga ena koro Krakova. Keirau sa na cabe sara yani cake. Keirau lai vaqara vasigalevu. Vakabula tiko yani vei kemuni kece na veiwekani. Vanua cava ga ni sema tiko mai kina. Vinaka vakalevu na dau vakamuria tiko mai na neirau program, qo na program ga ni vuli, program ni veiwasei. Na so na veivakalougatataki keirau dau sotava, keirau vinakata me keirau wasea tale ga vata kei kemuni. Keirau sa na vakamoce yani, baleta sa ra laurai mai qo e levu na tamata, me keirau sa na sema tale yani ena gauna ka tarava. Vinaka vakalevu, sa loloma tu yani vei kemuni, ni moce toka. Vinaka, keirau sa lai vakasigalevu. Qai sema tale yani, kevaka tiko so na nomuni taro, taro ni lako mai vaqo na vanua o Europe, na visa, cakacaka, na veika vaya, ni qai taro ga mai. Vinaka, ni moce.